Nyob zoo na, hnub no wb tuaj mus tho npoom noj yom, los yog Nplog ces hais tias kav thaaj na. Tsob no yog ntoo paj rwb ho yom. Tsob no tej zaum ntoo paj rwb no. Ntoo paj rwb kawg. Tsis ntev ces cov txiv ntawm no nws tawg, ces nws tawm ib co zoo nkaus cov rwb hauv los na. Ces peb Hmoob thiaj li tias yog ntoo paj rwb. Thaum nws tawg poob los ces cov paj rwb ntawd ces yeej poob mus nkaus li cov pam rwb los rau hauv av na. Ncw tiag tiag li no. Ncw thiab ntau mus nkaus li qhov peb sawv daws pom no. Yog li peb sawv daws mus ua ke mus tho seb laib pes tsawg lub npoom coj los mus noj ua ke na yom. Nyob rau lub sij hawm no ces tsis tshua muaj dab tsi noj lawm, kuj nqhis kawg lawm thiab. Vim tias tej nyuag nqaij khoom nyob rau yav nram nroog lawv xa los lawm xwb. Caij ntuj qhua teb nkig no ces noj tej ntawd xwb ces tsis xav noj li na. Phaj phaj nyaj thiab tseem noj tej ntawd ces ntshe haj yam na yom. Yog li ntawd wb yuav tuaj mus tho plawv kav thaaj noj. Nce toj kawg no, tab tom tuaj txog ntawm lub qha nyuj lawm no. Nyob rau lub sij hawm tam sim no twb yog 10 moo sawv ntxov lawm. Lub qha no kuj tseem muaj me ntsis zaub rau tej me nyuj me twm noj thiab, tab sis los mus rau lub peb hlis ces tsis muaj lawm, tab sis mas nws kuj yuav ntuj qhib tshiab ces rov qab hlav lawm thiab. Sab kawg li no, nce toj hauv tuaj mas txog siav qhi xwb. Lub sij hawm no tsis muaj yom. Tsob peb sawv daws pom no na yog ib tsob txiv nplais qij. Nyob rau lub sij hawm no ces dua lawm. Yog kawg yom, qab kawg thiab na cov txiv nplais qij no. Tshav ntuj tshaj plaws li na, nyob rau hnub no kho siab tshaj plaws li na. Tshav ntuj nrig xwb. Nyob rau sab Huab Xais na yom, nyob rau sab zos Huab Xais, sab wb tuaj tho npoom no nyob rau sab ntawd na yom. Yuav tau ib qho dab tsi coj los noj los kuj yog, yog yus tsis rau siab ua ces kuj tsis tau thiab. Peb ua neeg nyob peb ua dab tsi los xij, yog yus ua dab tsi yus nquag lawm ces yeej tau xwb yom. Twb yuav txog lub sij hawm los yog ntuj qhib tshiab na, peb Hmoob ces twb yuav npaj noob pob kws, noob dib noob taub coj mus cog. Ntuj twb los ib qho nag kuj yog loj kawg thiab yom, kuj thawm av tag li thiab na. Tej no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no wb tuaj txog kiag hauv qha lawm na yom, tab sis kuj tseem tsis tau txog thiab. Plawv kav theej ces zoo yam li tsob peb sawv daws pom no na. Lub ntawm no kuj loj kawg lawm thiab. Yog li ntawd peb sawv daws mus ua ke es mus tho seb coj los ci noj qab npaum li cas na yom. Ntawm no kuj muaj ib tsob kuj yem loj loj, zoo nkauj kawg li thiab. Peb cov Hmoob thaum ub ces yog tias leej twg tsis nquag ces kuj tsis tau tsev kuj yem nrog luag tej nyob. Yog tias yus nquag thiaj tau kuj tsev kuj yem nrog luag tej nyob na yom. Kuv tsom tsob kuj yem no rau peb sawv daws saib na. Nce toj tuaj sab sab ces hais lus kuj tsis yog lus los thov txim thiab yom. Zoo yam li qhov peb pom no, tsob kuj yem, lawv kuj tuam peb tug pas ntawm no mus de de cov nplooj ntawm no los yog cov hauv qab no coj mus vov tsev taws tsev liaj los yog tsev cooj qaib lawm thiab na. Zoo nkauj tshaj li no, cov nplooj kuj yem ntawm no muab cuam vov tsev, kuaj rau ntuj los nag los tsis ntub yus thiab yom. Sab sab li ces sab sab kawg na. Hais lus yuam kev los thov txim thiab no ib tsoom phooj ywg. Tam sim no twb nce nto saum lub roob kiag no. Nce deb kawg no txog siav qhi ho sab kawg. Tshav ntuj mas kub tiag tiag li, kub mob tshaj plaws li. Wb yuav mus qhov no lawm pub pem thiaj txog. Tshav ntuj zoo nkauj mus nkaus qhov peb sawv daws pom los na yom. Lub pub tim no yog lub roob Phuv Thav. No ces yog qha nyuj nkaus xwb yom. Cov paj no kuj zoo nkauj kawg na. Tsis ntev ces cov paj no paj npauj npaim lawm yom. Tsis ntev ces tej me nroj tsuag no rov qab hlav ntsuab xiab lawm. Tsob npoom ntawm no ces yeej loj tsis tau li os. Tshav kub tiag tiag li no. Ntawm qhov peb pom los yog tsob no yog ib tsob toj ncaim yom. Toj ncaim ces zoo li no na. Nyob rau teb chaws Mos Os mas toj ncaim ntau tshaj plaws yom. Thaum yus tseem yog me nyuam ntxhais, yus nyuam qhuav loj, yus nyiam noj cov txiv toj ncaim no tshaj plaws na. Lub sij hawm nws siav siav ces yus yeej yog de noj heev tshaj plaws li. Cov txiv toj ncaim no nyob rau teb chaws no tsis tshua tau noj lawm. Nyob rau teb chaws Mos Os ces lub caij siav mas yeej yog tsob twg siav tshaj ces yus mus de tsob ntawd noj xwb. Noj mas yeej yog noj tau pov khawv tshaj plaws li na. Nws zoo no sis thaum lub sij hawm siav siav lawm yus noj qab zib thiab siav tau ntxim qab tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg. Cov tau noj lawm tej zaum lawv yeej ntawm no na, yog cov txiv npoom, txiv kav theej yom. Wb tuaj tho zoo ib yam li cov peb sawv daws pom no na. Sab sab kawg li wb twb tuaj mus tsis tau txog. Nyob rau lub sij hawm es xyoo no ntshe lawv tsis yuav lawm xwb na. Peb de cov txiv ntawm no muag mas yog ua rau yus muaj siab tshaj plaws na. Vim tias nws kuj tau tau nqi thiab yom. Nws tsis tau siav, nws tseem dawb dawb zoo li qhov peb sawv daws pom no. Qhia rau peb tias cov no ces yog txiv kav theej no na. Txiv kav theej zoo li no. Ntau tiag tiag li no, ib rhais nyob rau nram no thiab, ncw heev yom. Tab sis tsis paub hais tias xyoo no lawv puas yuav lawm xwb. Zoo li txhua txhua xyoo lawv yuav ib lus no yog 1000 npaj los yog 100,000 kij tauj ib lus na yom. Nws zoo nqi heev tiag li no. Xav tias tag rau ob re nrad no, tseem tshuav ib re ntawm no thiab. Peb Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog toj siab no, tsis muaj chaw khwv nyiaj ces lawv tuaj yuav cov txiv npoom no mus rau Suav ua hlaws, es cov hlaws hauj sam coj coj no yom. Yog li ntawd lawv yuav cov no kuj zoo nqi kawg, ces peb thiaj li hwm cia thiab tau txiav rau lawv yuav. Yog tias lub sij hawm thaum lawv tuaj yuav, yus mus yos de na yom, es yus mus pom tej re ncw thiab ntau mus nkaus li qhov peb pom no ces ua rau yus zoo siab tshaj plaws li na. Zoo siab tshaj plaws li ho, yus yeej xav kiag tias zaum no mas tau ib qho nyiaj ntau tshaj plaws li lawm no xwb na. Yav tas los peb mus de tab sis cov txiv no yog hais tias yus ev li 25 lus lawm ces ib nta hnab tsaj ntawd lawm ces yog ev deb ces yeej yog kam tiag tiag thiaj li los txog chaw thiab na. Kuj hnyav thiab tsis yooj yim kiag thiab yom. Cov txiv no yog cov txiv kav theej muab tso rau peb sawv daws saib hais tias thaum nws siav lawm ces nws tsis ntsuab li qhov peb sawv daws pom no lawm. Nws yuav yog daj rhuv qab qab zib los yog lub noob hauv dub nciab tawv tawv lawm yom. Coj pais muag tau nyiaj tshaj plaws li no. Tag nrho ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yom, lub sij hawm tam sim no wb tuaj txog kiag rau ntawm qhov chaw wb yuav tho npoom lawm na yom, los yog kav theej lawm. Kav theej mas ntau tiag tiag li os lawv. Kuv tsis tau pom dua ib qhov chaw ntau npaum no thiab na. Thaum ntawd peb mus ev nyob rau pem roob Sam Leej, zos Tiaj Qhib, lawv lub zos Hmoob Xyooj, ntau mus nkaus qhov no thiab ntag. Ntawm kav theej ces thiaj yog ntau tshaj plaws li. Kav theej tsaus nti rau qhov txhia qhov chaw xwb ntag. Tej no tej zaum tseem muaj muaj nas thiab na. Tseem muaj nas hooj twm, nas ncuav liab plhu, txhua txhua hom nas thiab na. Hav zoov loj kiag thiab. Ua cas nej lub qha nyuj no yuav muaj kav theej ntau tshaj plaws li os yom? Ntau tiag tiag li os, ua rau yus muaj siab. Yog lawm hnub tuaj yos, cov txiv mus muag los ntshe yos tau yus yeej tsis nkees li na. Wb mus no lawm tod mam li mus tho tom no. Zoo no mas ntshe npoom ntau dhau lawm, kav theej mas sib cuab sib nias xyov kuv tho puas tau noj. Ua, npoom mas ntau tshaj plaws li os. Txi txiv ces ntau tshaj plaws saum no na yom, tuaj nrad tuaj ces yeej yog hav npoom li no ntaus nkaus tuaj xwb. Tab sis wb mam li tuaj txog pem lub tsev no wb mam tho no. Lub sij hawm tam sim no wb tuaj txog kiag rau ntawm lub tsev ntawm no lawm na yom, yog li ntawd wb tuaj txog kawm rau nram lub tsev nram no tso wb mam li mus tho plawv. Kho siab kawg li no ib tsoom saib sawv daws. Muab kawm txog rau nram lub tsev no ces wb mam li mus tho rau peb sawv daws saib na. Tim no kuj yog peb cov Hmoob tuaj luaj teb cog dib cog pob kws, cog taub, kom tej me nyuam thiaj li tau noj thiab yom. Luaj ntau kawg na, ib phav nkaus. Lawv kuj yog luaj ntxov ntxov ces twb zoo hlawv lawm, lawv yog nroj twb daj rhuv li qhov peb sawv daws pom tim no lawm. Yog tias yus tsis luaj ntxov es lub sij hawm lig no, lub ob hlis ntuj no tag yus mam luaj, yuav ua rau los nag lawm, yus nphav kiag tej me paj nroj xwb ces ya zawm zaws tuaj mus chob yus ces thaum no haj yam nkees luaj los yog chob chob los mus rau lub peb hlis ntuj sov sov lawm ces ua rau yus sab sab kawg li lawm na yom. Yog li ntawd yog yus nquag thaum luag tsaj ces yus nrog luag tsaj li cov laus piv lus xwb yom. Thaum sawv daws luaj yus tsis luaj, lawv luaj tag lawv los nyob yus mam mus luaj, kuj ua rau yus nkees nkees lawm thiab. Paj dawb mas nphav kiag ces yeej yog ya zawm zaws lawm xwb na. Hav zoov tseem loj kawg na, nyob rau sab mus puab rau lub zos, lub roob Phaj Tsum yom. Sab wb tuaj tho plawv npoom no yog sab mus rau lub zos Phaj Tsum lawm na, los yog thaum ub lawv lub roob Phaj Tsum lawm. Kab noog tseem quaj zawm zaws xwb, kho siab kawg li na. Tsob peb sawv daws pom ntawm no yog ib tsob me nyuam tsawb thoj yom, nws kuj loj loj lawm thiab. Tuaj txog kiag lawm na, neeg kuj tuaj tuaj kawg thiab. Tuaj txog kiag hauv tsev lawm, yuav muab kawm tso rau hauv tsev no. Ob, lawv kuj tseem muaj lauj kaub, laug cam, duav, tsob khib thiab yom. Rab no yog rab duav do mov, lawv tuaj ua mov nplaum noj tseem lo li li qhov peb sawv daws pom no thiab. Ntawm no nqa dej puas deb los no? Nqa dej deb tiag tiag yom. No yog lub kos, cov no yog noob taub twg. Lub kos no cas txawv luaj li. Cov kos no yog kos nplog cas. Tshuaj khib. Lawv nqa dej deb mus no, Lub raj no yeej cia rau ntawm no thiaj tau nqa dej yom. Paug ko na, no yog lub raj xyoob nqa dej haus. Tam sim no wb tuaj txog rau pem hav kav theej no na yom. Yog li ntawd wb tho lawv kav theej rau peb sawv daws saib na. Kho siab tshaj plaws li na, tuaj txog pem tej hav zoov loj no, kab noog ces quaj zom zaws xwb. No kuj tseem yog hav zoov loj loj kawg na, tseem muaj muaj nas los yog kab noog quaj zom zaws. Plawv kuj tseem muaj ntau ntau tag siab li qhov peb sawv daws pom no thiab. Kuv mas kuv ho nyiam tho txawv, koj tho ko kuv tho txawv. Kuv ces kuv ho tho hauv hauv paus, muaj chaw tuav ces kuv mam li los lwj. Plawv no mas yog laib nas xyaw mas qab tshaj yom. Zoo nkauj tshaj plaws na. Txiv hov txua ntseb tag siab mas zoo tho plawv kawg. Yus yuav ua kom tau ib tug nyab zoo los yog ib tug niam tsev zoo kuj nyuaj nyuaj kawg na yom. Tav su los yus yeej paub tias tav su los ua su rau yus tus txiv noj, txawm yus nkees thiab nquag los yus yeej yuav tau ua li yom. Kuj tsis yog yooj yim na txoj kev mus ua nyab, yog yus tsis coj zoo ces yus lub neej yuav tsis zoo thiab na. Txawm yus nkees thiab nquag los yus yeej tsum tau ua tag nrho thiaj li tau noj thiab thiaj li zoo. Ib tsob no ces tho ob lub cia ib co. Tab tom tho lub plawv no, plawv no loj kawg li no. Ntawm no. Kuv twb tsis tau txawj tho plawv pes tsawg thiab na. Kuv tho plawv ces kuj tseem yog maj mam tho xwb yom. Koj lwg lub hauv paus kom koj tuav laib lub hauv paus ua ntej os. Kuv mas ho nyiam tuav lub hauv paus tho. Yog kawg. Tho plawv coj mus noj na. Koj txhob maj maj muab txiav es hauv ntau ntau. Cia lub ntev ntev mas txiav mas sim ces thiaj li tsis laib qhov mos mos pov tseg. Cov plawv no yus muab ci tuav kua txob noj los qab, ho yus tseem muaj nas xyaw thiab mas qab tshaj plaws li no. Kab noog mas quaj zom zaws xwb yom. Nas noog ces yeej tseem muaj quaj quaj kawg. ntawm qhov chaw wb tuaj tho cov plawv kav theej no nyob kiag rau lub taw roob Phaj Tsum na yom. Tuaj deb kawg li thiab. Tsob no ces tho ob lub li ko mas. Cov plawv kav theej ntawm no, lub sij hawm yus tuaj tho, yus yuav tsum tuaj tho yus li xwb, yus txhob mus tho luag tej li na yom. Yog hais tias yus xav noj los yog yus xav kom yus ncaj nraim los yog tuaj txog ntua yus txawm tau tho li wb tuaj no xwb ces yus yuav tsum tau tseg rau hauv yus daim av los yog yus tej qha nyuj qha twm yom. Yog hais tias yus tsis tseg es yus muab luaj pov tseg tag, yus nqhis yus mus tho nyob rau lawv tej qha nyuj qha twm ces lawv yuav tsis zoo siab rau yus yom. Txawm yus hais lawv xwb los lawv yuav tsis kam rau yus tho na. Yog li ntawd yus xav noj yus yeej meem tseg. Cov ntawm no ces yeej yog peb tseg xwb. Thaum twg yus yuav noj, ncaj qha tuaj tho li wb tuaj no xwb thiaj li tsis nyuaj. Thiab tsis tag li ntawd los tej no lam yog qha nyuj xwb, qha twm xwb, tsis tau los mus muaj sij hawm tu. Peb Hmoob ces khwv khwv tag siab, tsis tau muaj sij hawm los mus tu ces nws kuj tseem fab fab los yog tsis tau du li qhov peb sawv daws pom no li thiab na. Tseem fab fab zoo li no rau tom tej xwb, tab sis kav liam yom. Zoo nkauj tshaj plaws. Koj puas tshua xim heev na cov niag ko na? Plawv mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Tho kiag lawm peb lub lawm. Tho tau peb lub tso rau ntawm no ces wb tseem tho ntxiv na. Tej tsob no nws ib leeg kav liam muab tho kiag los. Wb pais tho es nyab lawm cov ib tsob no ces wb yeej tho ib lub xwb ib yam tias nyab, wb yeej ntshai tsam lawv niam tsis kam na. Yus twb tseg rau yus tej qha no los Hmoob tseem tuaj nyiag tho noj thiab. Yog lub caij no tsis tu du lug puas muaj kab noj hauv paus ne yom mas? Hmoob muab tho tag yom. Tsis muaj kab toov laj na. Hmoob los nqhis thiab Hmoob muab nyiag tho tag lawm. Lawv twb nqhis tshaj yus lawm ces cia lawv noj lawv. Plawv mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, wb tuaj tho plawv ces yeej yog thaij tho plawv rau peb sawv daws saib nkaus nkaus xwb thiaj li yog tuaj tho plawv na yom. Lawv muag nram taj laj ces cov plawv ntawm no peb lub 5000 na yom, peb lub 10000 los yog peb lub 5000. Cov plawv no mas yus ci mas lawv siv taws ciaj ciaj los yog cig loj loj kawg na. Thaum yus me mas cov niag no uv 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 no quaj mas yus ntshai tshaj plaws li, ua rau yus yeej tsis tau luag li. Rov qab mus tho nram no ntxiv. Txiv kav theej mas ntau tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Nyob ntawm no ntsia tom tej ces txiv kav theej ces yeej yog dai zom zaws rau saum tej hav zoov xwb. Yog tias muaj hauj lwm es yus tuaj muab cov nroj me no luaj kom tag du lug na yom. Ces muab hlawv rau nyuj twm thiaj li tau noj zaub ntau. Yus tsis lwg cov pos kom huv ces kuj chob tes thiab yom, kuj ntshai chob tes thiab. Yog ntawd yus yeej leeb muab lwg kom dub dub xwb. Tho plaws kav theej no tsis txawj tho kuj tsis tau noj thiab na. Tsis yog tias nws yooj yim thiab yom, nws kuj nyuaj thiab na. Pos mas ntau tshaj plaws li, cov pos no chob tes mob thiab voos dig nyuaj tshaj plaws li. Mob tau khawb siab khuav na, cov pos kav theej no chob tes kuj tsis yog dog dig thiab yom. Kab noog mas quaj zom zaws xwb na. Ib leeg tuaj puag pem tej no, yog tsis tuaj ob leeg tsis tau luag na. Tuaj pem tej no ces yeej yog ob leeg tuaj thiab thiaj li tau luag. Txawj tho ntsis pos na tsoom phooj ywg yom. Tsis txawj tho ces chob tes kawg thiab na. Chob tes mas tes voos li voos mob mob li na, cov pos no chob na. Plaws kav theej no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Tho ntsuj pos no mas, tho plaws npoos no yom, muaj ob peb yam neeg mas kuj tho txawv nyias thiab. Tab sis kuv ho xis tho li no ces kuv tho li no yom. Ntshai cov pos no chob tes tau siab li thiab na. Ntawm no na yom, sim saib peb sawv daws saib wb tho seb puas muaj kab npoom los yog kab kav theej na yom. Yog yus siab ntev ntev yus tuaj yos cov no tho thiab yus tho coj mus muag los yog yus tho coj mus noj mas qab tshaj plaws li na. Yog yus tsis ua zoo ces raug thiab. Tho cov no mas siab ntev ntev los yog maj mam xwb. Cov pos no chob tes mas mob tshaj plaws na. Chob kiag huv tus ntiv tes no, ntawm qhov no. Tej zaum nws nyob hauv qab ko. Cov ko yog cov nws noj tawm los. Tho cov no mas maj mam, tsis maj mam ces raug li. Ntawd ne, nyob kiag ntawd na yom. Peb sawv daws saib na. Zoo nkauj tshaj na, Hmoob tuaj muab tho tag lawm. Thiab cov no mas yog yus muab ci tuav xyaw lub npoom noj ces qab tshaj plaws na. Laib kiag lawm. Ub, ntshe kuv rhiab rhiab os. Mas ib tuag no kuv thiaj tsis ntshai os. Tuag kiag ib yam tus nrad no kuv ho tsis ntshai, yog tsis tau tuag ko no kuv ntshai ntshai. Laib kiag lawm. Tus no tej zaum yog laus thiab yom. Tus no tej zaum nyaj laus tab sis nws nyob ntawm tus plawv no, nyob ntawm tus kav theej no, yog kav theej loj ces nws loj thiab, tus kav theej me me ces nws txiv laib nyob li cas ces nws loj no thiab. Yog kawg. Zoo nkauj kawg na thiab qab qab tag siab li na. Wb tuaj tho plawv kav theej mas kav theej ces yeej yog ntau ntau tag siab li qhov peb sawv daws pom no thiab npog lua li no rau tod xwb na. Ntawm no na, wb tuaj tho plawv kav theej txaus lawm ces kuv ua ntej los txog rau ntawm tsev nyuj no yom. Cov no yog kab tsib, wb kuj tho tau me ntsis thiab na. Yog ntawd kuv ev cov no los ua ntej lawm ces kuj tseem nqa ib co lawv qab los tsis tau txog thiab yom. Kuj tseem nqa ib co lawv qab los tsis tau txog thiab. Xav hais tias yuav muab ci kiag pem no rau peb sawv daws noj rau peb sawv daws saib no tab sis mas tuaj tuaj ib hnub tas no ces kuj sab sab kawg lawm thiab yom. Yog li ntawd cia ib pliag seb puas ci na yom. Lub no yog kuv tho ntag na. Kuv ces tseem muaj ntsis ua maiv ntxawm yom. Yog li ntawd kuv kuj tsis tau txawj tho cov plawv kav theej ntawm no pes tsawg thiab. Vim yog hais tias nyob rau peb lub zos ces nws yeej tsis muaj cov plawv kav theej no li yom. Ces ib sim neej los yog ib txwm yus tsis paub li ces yus los nyob rau lub zos no mam li muaj ces yus mam li los mus xyaum tho thiab xyaum noj ces yus tho tau tej lub kuj zoo zoo nkauj yom qhov peb sawv daws pom no. Ho yus tho tau tej lub ces nws kuj tsis tshua zoo nkauj heev yom. Vim tias tej lub yus kuj txiav lab yuam kev ces nws kuj raug thiab yom. Zoo nkauj kawg li na, cov plawv ntawm no wb kuj tho tau ntau kawg li lawm. Ib pliag kuv mam rov qab tso rau peb sawv daws saib hais tias kuj tho laib ntau npaum li cas thiab na. Wb tuaj ib tav su kiag no, wb tho laib npaum no xwb thiab. Ntau kawg thiab na, tib co plawv zoo nkauj li qhov peb sawv daws pom no xwb yom. Yog li ntawd wb noj su tag ces wb yuav mus tsev na. Kuj yog tuaj ib tav su lawm thiab. Deb deb thiab tuaj lig lig ces tuaj tho laib npaum no xwb los tseem siv tav su na yom. Chob tes zoo tshaj plaws na, cov plawv kav theej no na. Chob kiag tes ces nws yeej mob mob heev yom, thiab los ntshav kiag chob ib tug ntawm no lawm. Dub nciab mus txog tsev mam li dig. Zoo nkauj kawg na, cov no ces puav leej muaj muaj npaug kawg. Ntau kawg, tho laib cov no lawm zoo nkauj tshaj plaws li. Ntau tiag tiag li na. Yus tho tsis yog tho pais muag tho pais noj ces lam tho no xwb los kav liam yom, yeej txaus noj lawm. Ib nyuam pawg thiab na. Ntxim qab kawg thiab na. Kav liam mas. Ntawm no yog wb los mus tsev yom, wb tho laib cov plawv kav theej no lawm ces wb los mus tsev lawm na. Lwm zaus peb mam rov qab tuaj dua na yom. Kuj tho tau ib leeg ib qho ntau li qhov peb sawv daws pom no thiab ib leeg ev tau ib qho li no thiab ces wb los mus tsev. Lwm zaus tseem rov qab tuaj tho dua rau peb sawv daws saib thiab tuaj txiav dua na yom. Cov plawv kav theej ntawm no yus yeej noj tsis dhuav li yom. Ces txawm tias thaum twg yog yus nqhis rov qab tuaj txiav na, coj mus noj los yeej tau tib yam nkaus na. Yog tias yus tuaj tho los yog tuaj txiav yus txiav yus li xwb. Lub sij hawm tam sim no yog 12 moos tav su, ces wb kuj ntim mov thiab tab sis zoo nkaus wb tsis tau xav noj ces wb los mus tsev na yom. Wb los mus tsev, nqis hav qhov no rau pub nrad lawm. Npoom li npoom xwb na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Qab kev qaum kev los npoom ces yeej yog nplawg ntias nplooj npoom nkaus nkaus xwb na yom, nplooj kav theej. Tib co nplooj kav theej ntau li qhov peb sawv daws pom no raws qab kev qaum kev xwb. Ntau tshaj li na. Pem tej no ces kuj yog deb rau ib nyuag qhov lawm, yog tias yus ib leeg tuaj xwb ua rau yus yeej tsis tshua tau luag na. Ho yog ob leeg lawm no ces nkaus kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Peb Hmoob lub neej mas khwv khwv kawg li. Yus khwv thiab los yog thaum yus tseem nrog yus niam yus txiv nyob ces Thaum yus tias yus nkees lawm yus tsis mus ces lawv kuj mus lawv, lawv kuj tsis cem yus yom. Ho yog yus mus muaj neej, yus mus yuav txiv, mus ua nyab lawm, yus txawm nkees txawm nquag los yus yeej tau mus txhua txhua hnub thiab. Yuav ua kom tau ib tug niam tsev zoo yeej yuav tsum yog yus nquag nquag tag siab na. Yeej yuav tsum yog yus nquag tshaj plaws li rau hauv lub neej. Yus tej me nyuam yus yug tau thiaj li tau noj tau hnav. Tsis tag li ntawd los yus tus txiv pom tias yus yog ib tug neeg zoo lawm nws thiaj li hlub yus thiab yom. Peb niam tsev nyob no, peb hlub peb tus txiv tshaj plaws, lawv twb txawm siab phem rau peb mus tham hluas nkauj na. Qhov qab peb yeej cia rau lawv noj, seem yus mam noj yom. Yog tias tsis seem ces yus yeej tsis noj. Yus hais tias yus tsis xis cia nws noj, nws noj tag lawm ces kav liam, ho yog tias nws noj tsis tag yus mam noj xwb. Yus twb hlub lawv tshaj plaws txog thaum kawg los yog muaj qee zaum lawv tseem ua lub siab phem mus tham hluas nkauj, yuav yuav niam yau no thiab na. Peb ib tsoom niam tsev sawv daws, tsis hais tus twg yom, txoj kev yus ua zoo rau yus tus txiv ces txhua txhua leej txhua tus yeej paub ua thiab yeej xav kom ua tau ib tug niam tsev zoo. Qee leej tau ua tsis tau niam tsev zoo, tsis yog tias nws phem yom, yeej yog yus tus txiv ntawd tsis yog ib tug neeg zoo los yog tsis pab yus thiab yom. Lub sij hawm tam sim no ces tshav kub kub tag siab li no ib tsoom phooj ywg. Wb nqis saum roob los tiaj, ti kiag hauv lub tiaj no lawm kuj tseem tshuav deb deb tag siab mam li txog thiab yom. Cua tuaj nplawm ntias xwb nawb.